ua cas tag kis no niam tsa kuv sawv ntxov luaj. Haj xav hais tias nag hmo kuv tau tham hluas nraug, yog kuv tsis tau tham hluas nraug mas ntshe kuv tseem tsaug zog tshaj qhov no thiab os. Ua cas xyov nquag yuav nyuaj luaj. Niam lawv tsis paub hais tias kuv tseem tsaug zog tsis tau txaus li no cas. Ntuj tseem tsaus luaj li os yom. Yus no yog thawj thawj zaug yus sawv los pom lub ntuj tsaus no ha. Yus nquag tiag li os tag kis no. Tiam sis mas kuv tseem tsaug zog li, cas kuv lub qhov muag no yuav ntsim ntsuab tshaj plaws ntiaj teb no li lauj. Nkees tag no tej hauj lwm no yog nyab lawv nab thib los ho tseem tsis ua thiab. Nyab lawv tub nkeeg mus ntawd los ua nyab, tub nkeeg npaum nyab lawv, kuv niam lawv ntshe yeej muab saib hnub twg xwb cas. Nkees dhau ces kav liam no ntshe tau pw ntawm no zov qhov cub los es thiaj li pom qhov cub tuag. Yog hais tias mus pw pem tsaj ces ntshe qhov cub tuag ntshe kuv tsis pom, ntshe mov tsis siav, ntshe kuv niam nkawd muab kuv cem dua thiab. Pw no xwb qhov cub tuag thiaj li pom, yus thiaj li rauv li taws rau. Ua, maum taub, ua li cas rau koj? Niam, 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 sawv, sawv tsuag tsuag saib maum taub ua cas os. Sawv los nrog kuv xyuas maum taub saib maum taub ua cas, cas maum taub cia li ntog pw ntawm ntug cub no xwb os. Tsuag tsuag sawv los. Ua cas na nyab, koj mus qw nrov luaj li os. Ua maum taub, ua cas rau koj na, cas koj pw ntawm no na? Maum taub, ua cas rau koj, koj puas hnov nyab wb hu koj? Maum taub, maum taub, nyab, tsis hnov li, zaum no ces ntshe kawg muab ntaus saib puas hnov xwb. Koj puas hnov na? Ua, niam, ua cas tag kis no kuv twb xyov nquag na, kuv twb xyov los tshais, koj tseem muab kuv ntaus mob tas mus koj thiab na. Cas nyab neb siab phem rau kuv tshaj plaws li lauj. Zaum no mas nyab neb ua kuv tus dab ntub sav mas seb neb tau hu kuv plig ntag lauj. Ho yau, koj pw xwb los niag tsov tom, cas ua nyab wb plig tag li os. Koj ntag lauj yog tus ua nyab wb plig na. Tub nkeeg tshaj plaws li los ua tshais tsis ua tshais xwb hos. Tsis cub tau mov kuj mus kwv dej tej no pob. Es tseem los pw ntawm ntug cub ko tawm tuag koj yuav cas pom lawm. Nyab, niag tsov tom no ces tub nkeeg xwb mas, tsis ua cas. Hu neb plig, hu neb plig, hu neb plig qhov twg? Neb na, yog ob tug hu kuv plig na. Zaum no neb twb ua kuv poob plig tag li na, neb tseem muab kuv ntaus ib ncuav pias mas mob li mob thiab na, zaum no kuv lub plhu yeej tu siab li na niam na. Tej niag hauj lwm no na, nyab los ua peb tus nyab na, yog nyab nab thib na nyab na. Yog koj nab thib ntag mas, es koj tseem ua ib tug nyab tub nkeeg mus ko, kuv niam yuav cas nyiam koj no mas. Koj los ua peb tus nyab mas xyov nquag ho nyab ho, kuv qhia koj, kuv yog koj tus muam mas kuv thiaj qhia koj xwb na. Koj ntsuas saum tub nkeeg diam os nyab os. Tej hauj lwm ua tshais ua zaub ua mov no yog koj nab thib ho. Txhob tub nkeeg li ko me nyab me. Yus kav tsij sawv los ua, hnub luag mus nyab mas luag mam mus ua ib yam koj thiab me. Koj tub nkeeg tau diam ib chim kuv niam peb muab koj xa ntag ho nyab ho. Tsuav, tsuav, txhob hais koj tsam nyab tu siab. Koj ntag los yog tus tub nkeeg na, yus twb mus ua nyab yus tsum xyov nquag ho, tseem hais tsi ko thiab. Xyov li lus, tsim no niam yog hais tias ntxov ntxov cas na lig na, luag tej cov npaj ntxov ces luag twb mus teb tas los mas. Nyab, txhob tu siab, niag tsov tom no ces no yeej hais lus no ruam ruam tsis paub hais lus, hais li no xwb, txhob tu siab txhob xav dab tsi os. Ntuj, cas niam mas niam ntshai lawv tu siab tshaj kuv thiab tiag. Ib ob lo los ruam, ib ob lo los ruam, ruam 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 qhov twg, qhov twg, Cuam qhov twg no? Cuam mas, cuam mas piav tes as, kuv thiaj tau piav tes ne. Ub, niam lawv mas txhob txwm luag tej nyuam qhuav hais li no nyuag mas niam hais li ntawd luag tej. Tu siab tag npaum li no, hu ib zaj nkauj seb. Ib los maus taub ruam, ob los maus taub ruam, es yuav ruam mus txog thaum twg? Kuv laj laj mloog nej cem lawm os, nej cem kuv los tau ntau niaj xyoo no, kuv tsis muaj nuj nqis rau nej, ntshe kuv yuav ua siab mus yuav txiv mog. Chim siab dhau. Cem kuv tias ib hnub twg mas kuv yeej mus yuav txiv kom txhob tau cem kuv xwb mas. Ua txhob nti nti, txhob nti nti, ua cas hnyav tag npaum no. Ub, niam Sab. Muam Taub, koj muab kuv tus npua kwv dab tsi ko na? Koj coj mus muag los koj tswv coj mus ua dab tsi lawm? Niam, twb yog kuv zoo siab dhau niam, nag hmo kuv tsis nco qab qhia koj yom. Nag hmo es nej pw tsaug zog tag no niam na, es muaj ib tug nraug tuaj tham kuv, es kuv hais Paj Dib hais tias kom Paj Dib faib ib tug, Paj Dib ib tug nraug kuv na. Es yog Paj Dib hais lawv tuaj ces no kuv mam li muaj ib qho khoom plig Paj Dib na. Es kuv xyuas tag kuv twb tsis muaj dab tsi no niam, es kuv saib nkauj npua kuv thiaj mam xav txog tias, ub, peb twb muaj ib co npua no ne, no ces kuv thiaj tias kuv muab tus qaib no mas niam, tab sis tus qaib me dhau ces kuv zoo siab loj tag no ces kuv thiaj muab tus npua no coj pem Paj Dib tsaug niam, coj mus tua Paj Dib noj es ua kev lom zem ib zaug no xwb mas. Yog tias tsis muaj Paj Dib ces kuv tsis tau nraug tham ho niam ho. Tsim nyog koj nrog kuv zoo siab yog niam yom. Koj nrog kuv zoo siab puas yog na niam? Koj puas nrog kuv zoo siab os? Kuv zoo siab tiag li ho niam ho. Zaum no ces kuv yuav tau yuav txiv os niam os. Coj tus npua no mus tua Paj Dib noj ua zaum kawg xwb ho. Ntuj, Muam Taub, cas koj mas tab ua tej yam kom kuv npau npau taws rau koj xwb mas. Koj xyov li lauj, kuv tsis tau pom dua ib tug neeg tau hluas nraug tham xwb zoo siab npaum li koj li os. Koj xav tau hluas nraug tham mas yuav tsum xyaum nquag pob, koj tej khaub ncaws koj hnav hnav ntawm koj na. Kuv txiav zoo zoo rau koj los koj muab hnav niag lem coj lem cees ko, plaub hau los sab ntxias sab pav li ko. Thaj peej los thaj tib tug niag tseem dab tuag tshaj kuv tus laus no xwb, yuav ua cas muaj hluas nraug xav tham koj na. Koj tsis txhob tham koj tej niag qhaub piab ko thiab, xyaum hnav khaub ncaws zoo li luag tej ces yeej muaj hluas nraug tuaj tham xwb mas, nim tsim nyog koj muab kuv tej npua ko coj mus ua npaum ko na. Kav tsij coj kuv tus npua ko mus tso ib chim ces nws poob plig thiab. Ho yog niam, niam, es kuv twb tsis paub muab tsis mus ua tsaug rau Paj Dib ne. Koj tseem tsis kam koj tus npua thiab koj kom kuv ua li cas na? Koj qia dub luaj los koj tsis kam npua koj yuav kom kuv ua cas nqa tsis mus Paj Dib tsaug na? Nim tsim nyog Paj Dib nrhiav tau tej tug nraug haib mus ntawd tuaj ua kuv li cas? Yog kuv tsis muab tus npua no mus na. Ab niag tsov tom, li cas los yog koj pheej yuav auv xwb li no ces pem nqa kuv niag poj qaib tod mus los mas. Ntshaw hluas nraug tas mus ko, yog tsis ua li no thiab ces ntshe tsis tau hluas nraug li os koj na. Yuav ces nqa kuv tus qaib mus tua rau Paj Dib neb noj xwb, coj kuv tus npua mus cia os, twb tsis muaj tsawg tus koj tseem muab nqa mus. Nqa qaib mus xwb na, tsis nqa npua lawm, tsis muab tso tam sim no lawm. Ho yog kav liam mas, cas nim hais tias tej niag qaib niag os niag npua no nim yog nej tej xwb, es nim tsis yog kuv li no ces kav liam, yuav qaib los lam yuav mas. Tiam sis mas ntshe yuav tsis tsim nyog pauj Paj Dib lub txiaj ntsig li os niam. Tab sis mas kuv lam ntawd mas, me npua, lawv qia dub dhau ces muab koj tso mus, mam mus yuav qaib xwb os. Ub, Paj Dib nyob tod xyov paj dib ua dab tsi ntawd. Nyob nyeej rau tej dab tsi xauj cawv hauv caug xauj cawv pob tais li ntawd ua dab tsi? Paj dib, koj ua dab tsi ko na? Pheej xauj rawv lub niag dab tsi ko na? Koj tuaj los mus tau. Kuv hnub no kuv tsis pab dab tsi thiab, kuv lam kov xov tooj saib nas mus rau thaij duab ua si tej ntawd xwb as. Aw, kuv tuaj mas Paj Dib. Saib nas, saib nas thiab thaij duab, saib nas nas yog dab tsi? Kuv tsis nkag siab koj tej niag nas tej niag naus li os Paj Dib. Es mus nqa tus qaib no tuaj ua koj tsaug Paj Dib, puas yog hais tias nej wb tham ntawd koj hais kom hluas nraug tuaj tham kuv na los? Es yog hais tias yog no ces koj qhia kuv, kuv muab tus qaib no tuaj ua koj tsaug no ha. Es kuv twb nqa tus npua tuaj no, tus muaj kwv tuaj tab sis mas kuv niam tsis kam. Kuv niam tias kom kuv nqa tus qaib no xwb, kuv thiaj nqa tus qaib no tuaj xwb. Koj txhob tu siab thiab koj txhob xav dab tsi kuv na. Os, yog kawg mas Maum Taub, kuv tsis nco qab lawm os. Koj yeej hais tias kom kuv faib kuv ib co hluas nraug rau koj es kom lawv tuaj tham koj no mas, tab sis kuv tsis nco qab hais rau lawv na. Nag hmo es muaj ib tug tub hluas tuaj kuv mas, nws hu ua Tub Npis no thiab. Es nws tuaj hais kuv ob nyuag lo hais tias kuv tawm mus nrog nws nyob kuv tsis kam xwb ces nws twb rov qab lawm. Es kuv txawm tsis nco qab hais tias kom nws los tham koj no na Maum Taub. Es koj txhob tu siab rau kuv na. Aw, ces ne, Paj Dib, kuv txhais tau tias koj tsis tau hais tias kom hluas nraug tham kuv, hluas nraug tuaj hluas nraug puas yog? Paj Dib, kuv yeej hais lawm ne, ne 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 ne, Paj Dib ne. Kuv yeej hais tias kuv zoo nkauj hluas nraug tsis paub xwb, yog lawv paub ces lawv yeej tuaj lawv xwb tsis tas tos koj hais li. Koj tsis tau hais tiag tiag li puas yog? Rau qhov tias tus nag hmo nws los kuv mas nws tias nws hu ua Npis no thiab na, ntshe nws tsis nyiam koj nws thiaj los tos kuv xwb os. Yog li na, koj txhob tu siab kuv na. Yog li ntawd na. Hello, nyob zoo os. Kuv yog Paj Dib mas. Au, los, kuv nco koj mas nco kawg li os, tab sis tam sim no kuv ib tug phooj ywg tseem tuaj ntawm kuv no, ib pliag nws mus tsev koj mam rov qab hu rau kuv na. Li ntawd. My God, Paj Dib, xiam hlwb los ua cas muaj lub niag dab tsi ntawd tso pob ntseg xav maj hais lus ntawd na. Ua, nrog dab tham nrog neeg tham, ces kuv tham Paj Dib tus nraug, Paj Dib xiam hlwb ua, ces Paj Dib khib tsab, Paj Dib yuav vwm tshaj plaws li ntu no na. Oh no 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 no, my God, my God. Ua siab, siab me. Paj Dib, koj muaj lub niag dab tsi koj tso koj lub pob ntseg koj, koj ces hais lus tsis yog kuv tham tus nraug, koj chim siab ua rau nrhav nce koj taub hau koj xiam hlwb na los? Es koj ua dab tsi ko na los? Os, Maum Taub, lub ntawm no lawv hu hais tias xov tooj no. Lub ntawm no puav leej hu tau rau yus tej hluas nraug lawv los lawv hu tau rau yus thiab. Tsis tas li ntawd los nyob deb nyob ze los tham tau. Koj txawm tsis tau nyob nrog nws kiag los koj xav maj nrog nws tham tau li na. Thiab lub no mas thaij tau yus li duab ces hauv no zoo zoo nkauj thiab. Tej niag Facebook, tej niag WhatsApp, Messenger nyob hauv no tag nrho. Koj yuav tham leej twg los tham tau, koj tso duab hauv no los tau, saib nas los hauv no tau, ntau ntau yam nyob hauv no. Yog hais tias koj tau sim mas ntshe koj nyob hauv no ib hnub ib hnub li os Maum Taub. Es koj puas sim kov mas? Sim kov los kuv muab rau koj kov. Koj kov koj thiaj paub mas, kuv hais ces koj tsis nkag siab li os. Los, tsis tau hnov dua hais tias xov tooj no li os, xyov nws yog dab tsi os Paj Dib. Sim saib ho puas zoo kov, puas zoo nyob ni yom. Yog lub xov tooj no kov zoo nyob ces kuv yuav kom kuv niam mus yuav ib lub kuv thiab na ha. Saib os, muab kuv saib ho. Ua yuav ntuj os, ob nws, Paj Dib, zoo kov tiag li os yom. Cas lub xov tooj no yuav mus zoo kov thiab tej niag Facebook ne yuav mus zoo nyob tas mus no li os yom Paj Dib. Ub, ntshe kuv tau mus thov kuv niam yuav ib lub rau kuv ua cas lauj. Saib os, ua pom txhua yam li os, tej niag hluas nraug los nyob pawg lug tej no xwb, tsis tas tos lawv tuaj tham yus li, yus cia li tham lawv xwb los tau thiab ntuj. Ua cas mas muaj ntau yam tag npaum no li os. Cas lawv ua ntau yam tag npaum no no yom Paj Dib os. Ub Paj Dib, cas kuv xav muaj ib lub xov tooj yam koj luaj li os yom. Es li ntawd xwb, yog hais tias koj tsis tau yog tus hais tus ua nraug tuaj tham kuv no ces kuv rov qab nqa kuv tus qaib mus os Paj Dib. Es ua koj tsaug thiab, koj tseem qhia kuv muab koj lub xov tooj rau kuv kov, kuv thiaj li tau kom kuv niam mus yuav ib lub rau kuv, kuv thiaj tau hu rau kuv tej hluas nraug, kuv mam li kom koj qhia kuv kov. Es li ntawd na, kuv nqa kuv tus qaib rov qab lawm, kuv maj maj. Ua rau kuv nqa qaub ncaug tsis yeej li thiab. Paj Dib, kuv hais lus ntau dhau, kuv hais koj hais tias kuv maj maj mus kom kuv niam yuav lub xov tooj kuv lawm, es kuv pais lawm os, kuv mus lawm, kuv mus nrhiav ib qho chaw zoo nyob yam li koj ne. Kuv niaj hnub nyob li no xwb, kuv lub qhov muag los qi nti tas li xwb. Kuv cia siab hais tias yog kuv yuav tau lub xov tooj ces qhov muag yuav tsis tsaug zog no. Es li ntawd kuv pais lawm, kuv mus kuv mam li ho tuaj dua. Mus koj tuaj mus tau. Lem Xab Xis, Lem Xab Lauj, Lem Xab Lauj, Lem Xab Xis mus ncaj ncaj. Lem Xab Xis, Lem Xab Lauj, Lem Xab Lauj, Lem Xab Xis. Tub, tub, txiv koj ces plaub hau thiab los mas, tib lub ntxhov txoog zoo kuv lub zes dav xwb, npog koj lub qhov muag tag li ko koj tseem pom kev thiab los. Me tub, ua cas tsam no koj tseem tsis tau npaj thiab na? Koj txiv wb maj maj lawm, wb ua ntej koj tsis maj maj lawv qab tuaj na, es dab khib tuaj ib chim tau es taw los. Es kaw qhov rooj rau na, wb maj wb ua ntej lawm os. Kav tsij lawv qab tuaj, tua rawv koj lub ke koj xwb na. Me tub, tsuag tsuag, peb mus teb los ib chim yuav kom koj txiv muab koj cov niag plaub diab ntawm koj txiav thiab los cas yuav tseg ntev tsa nqug cuag cov niag ncej laj kab ko xwb yuav cas. Tub, txiv, nej cov laus ko nej tsis paub na, xoom plaub hau no xoom plaub hau phaj ej Kaus Lim na. Nej cov niag laus ko nej tsis paub, nej ces xab maim 75 xwb os. Ib pliag lawv koj niam wb qab tuaj pem teb os, tsis yog yuav dig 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 koj lub xov tooj ko ib hnub nkaus xwb os. Ub, hnub no cas laj nyob ua luaj li, sim mus pem yawg Nkaj Zeb pem seb yawg Nkaj Zeb puas nyob lawm. Nkaj Zeb nyob no ces mus nrog Nkaj Zeb tham pem ua si me ntsis seb. Me tub, koj puas nyob tsev na? Koj txiv puas liab ke na? Ub, tsis yog, koj txiv puas nyob tsev na? Kuv xav nrog koj txiv liab ke na. Ua, tsis yog li no thiab na, koj txiv puas nyob na? Koj txiv nyob no kuv xav nrog koj txiv tham na. Lem Xab Xis, Lem Xab Lauj, Lem Xab Lauj, Lem Xab Xis mus ncaj ncaj. Lem Xab Xis, Lem Xab Lauj, Lem Xab Lauj, Lem Xab Xis. Koj txiv puas nyob na ha? Cas koj tsis hnov kuv hais na? Ub, niag tub no ntseg lag ntseg os. Ub, niag tub no yog ua cas tsis hnov li. Yog nws tsis xav teb yus los yog cas yus ib txwm yog neeg txiav plaub txiav ntug na, ces yus yeej hais lus tsis yuam kev cas ua tau yus a loo xiam tas li no li. Koj niam, ib hnub no wb tus me tub tsis tuaj li, xyov yog ua cas. Kuv paub los, Tej zaum ntshe nws txawj xav xwb os, nws nyob nram tsev nws yuav ua hmo tos wb xwb nws tsis tuaj xwb os. Yog koj txiv, koj tub no ces ntshe tuaj kees ces yuav tos twb kees tuag nws mam tuaj xwb ces ntshe tag hnub no nws tsis tuaj zoo. Lem Xab Xis, Lem Sab Laug, Lem Sab Laug, Lem Xab Xis mus ncaj ncaj. Lem Xab Xis, Lem Sab Laug, Lem Sab Laug, Lem Xab Xis. Tub, koj txiv, koj nim ua qhuas koj tus me tub ua hmo tos wb os. Nws tseem nyob tim txaj tim ua sab laug sab xis xwb os. Ntshe kuv twb kom los ntxov los ntxov tsis los ntxov ces ntshe 10 moos mam li tau pw xwb lauj. Lem Xab Xis, Lem Sab Laug, Lem Sab Laug, Lem Xab Xis mus ncaj ncaj. Lem Xab Xis, Lem Sab Laug, Lem Sab Laug, Lem Xab Xis. Me tub, koj twb ua hmo siav tas os, koj thiaj los pw li ko os. Cas koj ua hmo siav ntxov tag npaum na? Niam thiab txiv, nej los nqa dab tsi na? Kuv tseem xav hais tias leeb kom tag xaj no kuv mam lawv leeb qab tuaj ua teb na ha. Ntuj, me tub, koj niam wb twb los tom teb los na, twb tsaus ntuj na, es koj tseem yuav tuaj xaj ko tso koj mam lawv qab tuaj li cas? Kuv twb tias txhob yuav xov tooj rau no, yuav xov tooj rau ces zoo no tsis tau txog hauj lwm li os. Tam sim no siv tsaus ntuj ntag, tsaus ntuj tiag los tsaus ntuj dag na, cas nej dag luaj li. Yaiv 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 yaiv, niam neb ua ntsuam dag os, hnub no yuav ua cas poob yooj yim npaum li nej hais na. Txhob dag dag peb tej hluas no, peb ntse tshaj nej lawm os. Hmo no mas yus ua lub siab ntuj ntev nyob tos seb yus tus me hluas nraug Phaj Ej Npis puas tuaj tham yus. No txawm yuav lub qhov muag no yuav tsaug zog npaum li cas los yus mam muab sab tes no cheem kiag tsis pub nws qi xwb mas ua siab ntev tos seb yus tus me hluas nraug Phaj Ej Npis puas tuaj cuag yus. Kuv xav hais tias nws yeej tsum tuaj xwb na. Zaum no mas kuv twb vas phiam tau zoo tas zog mas zaum no mas ntshe kuv tus me Phaj Ej Npis kawg zoo siab li lauj. Tiag tiag li lauj, zaum no kuv mas kawg yuav tau mus yuav txiv li lauj. Maum Daub, kuv rov qab tuaj tham koj os, koj puas tau tsaug zog na? Kuv yog Npis na. Au, koj tuaj los kuv tus me nplooj siab Phaj Ej Npis. Kuv mas tos tos koj li na. Kuv tos koj tiag tiag li os. Kuv mas ntsuab koj tiag tiag li, kuv mas saib ntsoov seb thaum twg lub hnub no mas poob qhov no Phaj Ej Npis na, kuv tus me hlub. Kuv mas laj tos koj tas zog li tiag. Kuv mas yog tias zoo li lub siab xav mas kuv yuav ntse kiag mus muab lub hnub no rub kom poob tsuag tsuag seb puas pom koj tuaj nrog kuv tham na. Es kuv hais rau koj hais tias kuv twb vas phiam tau zoo zoo os. Zaum no koj tuaj ces koj kawg zoo siab li os. Maum Taub, ua cas koj tsis ua los tam sim no na, saib koj lub phem yog li cas ces koj tsis ua los kuv maj maj li lawm lauj. Ces koj ua siab ntev tos tus me leej no tus kuv hlub. Kuv tos me ntsis os, zaum no mas koj kawg zoo siab li xwb, koj yeej tsum tau nrog kuv pw xwb li na tus me leej no na. Koj tos me os, nyob twj ywm koj mloog, mloog seb kuv yuav hais li cas os. Nyob twj ywm os, txhob qw na. Tus me leej no tus kuv hlub, koj siab ntev os, kuv suav nto ib ob peb no ces kuv lub phiam tawm plaws ces kuv ua kiag ces koj tau nrog kuv pw li na. Koj mloog os, mloog twj ywm os. Oh yes, zaum no ces kuv lub me cev nraug xwb no raug pawg xuv li lawm lauj. Zoo siab tshaj.